Bule befethu kunjani mamela before siye storyini ndifuna ukuxelela into if uyayithanda imali njengam mamela registerisha with EasyBet sebenzisa le link xa ufika kule ndawo ithi promo code uthi skelem50 sebenzisa code yam skelem50 uzofumana sign up bonus 50 rand la 50 rand ungahlala nephini game phaka EasyBet wenza imali khona izawezi spinayo most azibona mos ungaspina zawe 25 times for free. So ungalibali ke to register sebenzisa le link xa ufika phala ndawo ithi promo code uthi skelem50 basambele ke sin story mamela xa uwinile ungalibali sibhubhuza soyithula mali story time. Damn ibona mchitho sempigama igama lakhe uChina. uChina kwase Eastern Cape uphuma kanye idolobha encinci ekuthiwa kuseTinarha. uChina ukhula ngesinto wasijim karate ifight akayinqeni. uChina xa ibona umuntu erojo okanye ihlukumezo uzomfumana phaa ethanda umorana notsotsi. uChina iye wampasa kumatrix kwakhe wahamba university uthe wagraduate wafumana umsebenzi eRhawutini. Few years later phaa ngo-2020 umsebenzi womba kakhe nempilo yavuma ngenye imini uthe esebhizi emsebenzini ufunda newspaper waye wafunda istory esisad about a young girl eyayisiya esikolweni leqala morning class phaa ngo-7:30 yadlwengulwa. Lo mntana wesikolo ke wadlwengulwa kule ithafa elinebridge indlela yakhe esikolweni inqumla phaa. La bridge ke yayibizwa ngokuba i-Bridge of Horror ngoba yayininzi izinto eyayisenzeka phaa. Abantu bayadlwengula bayaroja abanye babafunyanwa kulaa bridge besulekile. Wathatha ilive phaa kuyesipani waqonda Tinarha ngoba wayefuna uattenda le incident. Wayithathela kuye ke le nto uChina wahamba wayogada abantwana kulaa bridge zangabize meeting okanye axelela isikolo wavele wayeka phaa kuye emsebenzini wahamba wogada abantwana kulaa bridge. Uthi le nto wayenziswa ngoba ufuna abantwana bebesafe hanana kwaye bafumane nemfundo. Wayenza kuChina le nto for 7 years every day uvuka rhoqo ngo-4 ahamba ye kulaa bridge. Uthe bethu 6 ekuseni uqala uba busy ngoba abantwana basebenza laa bridge ukuya esikolweni. uChina uphaa. uChina ke wayenedrama wayethi xa efikile phaa kulaa bridge ajime athatha i-push-ups akhabane nemilenze phezulu ubona izanto zikaJet Li noJackie Chan noVan Damme. uChina wayesenza izanto otsotsi babehambela kude kuChina ngoba bayamazi yakhanda. uChina wayenza le nto ngokuzimisela kwaye wafumana nodumo ngalo msebenzi mhla wenzayo i-TV interviews, radio coverage, wawina ne-awards local na-national abantu bayamrecognize. Like a guardian angel, he patrols the area close to the footbridge every morning and afternoon. Due to what has been happening here for the past 20 years. Well, this area has been one of the hot spots, but it's always been about rape, robbery, and violent attacks of students. Like I'm a martial artist, I've done martial arts since 1986. And then the stories, the history, everything that was happening in that area started coming back to me. That these learners are not safe. And then 2 months later, a young girl got raped. And then a month later, a young boy died at the hands of school learners. And I said both deaths are not necessary. Nala Bridge of Horror ke mntanam wafaka ipressure kurhulumente yalungiswa. Yabona ke ngoku yonke into eyenzekayo eTinarha kubizwa uChina ebenguyisombululo hayi community leader nyhani ngoku until one day atsha amadama namanzi. uChina ngoku akabi namali. Kaloku uChina waye kumsebenzi wathi uzogada abantwana so la mali wayesevele yona iphelile ngoku kwaye abahlali ngoku bona abayingeni kaloku waye kumsebenzi. Not wonke umuntu uzoyithanda le nto yenziwa nguChina kwaye nayo uChina ungumntu oyithandayo i-attention yayithanda i-validation ebantwini. So xa engayifumani yaqhubeka afuna uba convince abhale nakoFacebook uba ndaninceda mna hanana apha kulo nobuhle if bengekho lena le ngeyenzekile. Nangenye imini kwafika abafana phaa kuChina endlini bagalela ipetroli indlu yonke apha ngaphandle yavuthi indlu kaChina yaphela. Ngelaka kuChina wayengekho endlini wasinda kodwa indlu yona yatshe yaphela ifurniture yonke into yakho uChina phaa phakathi phantsi. Yamkhathaza le nto ibala izinto ezenzele yona le community waye abantu bemsonda kangaka hanana. Sambona uChina ngoku eyiyeka yonke loo nto bayi-community league wazingena ebhodleleni hayi wamhlaba hayi nje kancane. Afika ke neenkumbulo ucinga nemisebenzi wayekayo ubona uyasola ninzi nje manje singathi uChina waba ne-depression wazinikela kuChina etywaleni wanxila wamdaka sholo hayi nama ndithetha inyani ndakhe nambona complex cila nemali phaa ndambaleka change direction. One day ngo-2016 uChina wabhanxeka wanxilela endleleni yangubhum wakilwa imoto wenyuka kadaki ikawusi kashika ihlangu amandazi enze kanjani. Uthe xa ebuya phantsi yamgqibezela yagqibela kuye yamrhuqa. Wonke umuntu wayebukele le accident wayesithi ufile uChina kodwa ngenceba zikaThixo uChina waphila kodwa wayebotyobotyo into wayiyo
hayi imbilongozi intloko kaChina yayivulekile ubona ubuchopho phakathi waphuka imbamba amadolo intamo wathunga indawo yonke nje apha emzimbeni edumbe emngaka wahlala esibhedlela uChina inyanga erecover wade waright naye ke Chamberlain esibhedlela uyareflect yadlala ifilimu yobomi bakhe yonke lento bendiyibalisa lapha kuye ke ngalamini yayidlala ifilimu wazibona ba urongo P uright P wasixelela xa iphuma phaka esibhedlela uzokutshintsha ubomi bakhe nyani uChina uphuma kwakhe esibhedlela wasindiswa wamkela uYesu jikijiki ngokuChina umfundisi hey kodwa uChina ayengayekanga unceda abantu ngoba ngoku recently ngo-2025 wenze breakthrough isona story sasikhulu apha eTinarha ngale mini savuka kamakhasi amanxibelelwano ngendaba ezimpi ukuba ukamantombazana amabini aye adlwengulwa achiswa. Young lives cut short, burned to ashes, two friends with a promising future. Those who made the discovery are still in shock about the gruesome crime scene. uChina uthe wayiva lento wakhawuleza uyovela kula crime scene amapolisa awazi ke mososiqhuqa kawo uChina yena yewayambela phambili lento uChina waya kula crime scene wayi-analyze uChina le crime scene wabona umdedo wegazi wabona ba lamantombazana bemirhuqu wathi xa ebheka ejonga ba inobasuka kuphi wabona ba abantwana khona apho lento yenzeke khona ayiqala ngapha kulaa ndawo batshiselwe kuyo uChina wangenapha ebumelwaneni wabuzisa hayi ke bamelwane bamxelele bamnike hints ukuba Glams bekhipati hanana uChina wayithatha lo information akafuni yakokwakhe Glams wayemapoliseni wabaxelela ke le brief amapolisa shem zangasale kumjikelo wakhuluma emotweni kasingiswa kulangxo uChina aripotelwe ngayo yani ke kuthe xa kufikwa pha kafunyana omnye wabarhanelo uye wajika-jika ke namapolisa lomfana engafuni ugxile nyani uChina wamoyekisa wathi jonga 14 yabona apha phandle abahlali ifoni akuyithetha inyani amapolisa azohamba umna zokunikela abahlalini yazi ke abahlali benza ntoni ukubethonye yo hayo yika lantwana ajanze uthetha ayacula akayeke ucula anyana amapolisa ke aphuma pha angena isibango abamba abanye ngoba busuku kaye kabanjwa barhanela abayi-8 malunga nala case kodwa ngathi sithethane ke court kuvela abayi-4 uChina ngoku saquqa court ulandelana nale case. I arrived here and the first thing that greeted me on my arrival was fresh blood. It was still wet and there's a blood trail that is coming from where we started all the way here. And it just immediately told me that the incident taken place probably around 6 or 7. So I took some pictures and sent straight to the station commander, and he immediately sent police personnel and he later arrived on the scene. Sadubula ke into zikaChina nakhumbula mos wagilwa imoto ewe wafumana uRaf 3.6 million mamelana xa sithethela phansi sihleba ingathi la incident yamshiya uChina singathi dadobawo apha entloko ngoba ngalamali kaRaf wazithengela nje ipolo wankinka amaphela ujikeleza noba bayi5 wathenga nendlu wabugqibile ngayo yasenye wayithini aphinda vele wanceda abantu bale community ayazi musabantu xa beyazi ba 3.6 million nengxaki zabo zizoba 3.6 million ewe lona sithi uChina asithi dadobawo apha uChina ke ukhona yabona ngoku uChina abamenzisa yona xa amantombazana etakile eTinarha mhlawumbi 3 to 5 days abazi busabasisa bafuna ugoduka kuye kufonela uChina ibe nguChina ke ogubhulela abantwana emntakweni indabhiziyo kuChina sithetha nje kodwa ke China sakubulela mfoka bawo umhle umsebenzi wakho xa mna bhifa nawe nde1 Thanginga 3.6 million nje ubhizi nabahlali. Ubhizi nabahlali. Thenga ipolo. Haya China haya. Thenga ipolo.